Malawi Today. Baba koma utengo beno bwandu ochokera ku SIDED komweko kunena kuti mukukumbukira inu kunena kuti titapita kukayendera ntchito ya madzi kuchokera kusalima kubwera ku Lilongwe imene akugwira ndi akhato kunabwera nkhani yonena kuti cement ina imene akupangira matank ikumachokera kunja ndefe timadabwa kuti zikuchitika bwanji popeza Malawi muno ndi kampani zinayi ngati sizitatu zopanga cement. Ndiye tinachita chidwi kunena kuti tione kuti pakati kuti simene akuyankhula akhato kunena kuti cement ya Malawi muno si kufika hapo mphamvu ndizoona kapena zaboza. Ndiye timafuna ndiziwise mtundu wa Malawi kunena kuti SIDED kumapeto a chakachi ndi kuyambira chakachi tinali pakalikiliki kunena kuti tifuna tiyese cement. Ndikuyankhula pano tinatenga ma samples makampani onse amene tili nawo, tinakatenga ku Kasungu ku Shayona, tinakatenga ku Cement Products Limited ku Mangochi, tinakatenga ku Portland ku Balaka, ina tinakatenga hapa Nsika. Ndiye mafuna a Malawi muziwe kuti padakali panopa SIDED ikuyesa mphamvu za cement imene mapangidwa Malawi muno komanso kuyitanizidwa kuchokera kunja. Zosatira zimenezo tikhala tikuzipereka ku mtundu wa Malawi ntchito imeneyo ikatha. Ndi manena ichi SIDED imapanga zinthu zake poyera, sinimafuna tizangobwera pano kuti tabwera kuzakupasani zosatira za cement imuzidabwa kuti zimachitika kuti. Ndinene pano poyera kuti tinapanga ndondomeko za poyera, ma samples kamene zimene kuyesazo takazitenga mu factory ina takayigula pa Nsika kusonyeza kuti palibe anganame kuti cement imeneyo siyanga umboni ulipo kuti tatenga. Chifukwa cha nthawi ndikanakonda ndikanawerenga mauthenga amene ndanena komabe ndanena kuti lero tingotenga wakwathu kokha kuno ndiye ndi umenewo. Chinthu china koma ndisanapite ku statement imene nayo nkhani ya network. Amakra adakumana ndi ma service providers anawabasa 2 months ndiye zikuoneka kuti malamote ayambe kuzikokera network yafika posauzana. Inu Malawi ni mboni. Ndiye nkhani imeneyo tikhalanso tikubwera kuzaona kuti titani koma lero mundilole ndiwerenge statement imene ndi nayo, ndikamaliza tizayesera kuombera nkota muchichewa. Press statement Lilongwe Monday 12 January 2026 in support of APM's people-centered government. When he presided over the swearing-in ceremony of the newly appointed deputy ministers at Kamuzu Palace last Friday, President Peter Mutharika declared that his is a people-centered government. He also declared that he will fight corruption to the last drop of his blood, vowing not to spare any sacred cows, even if they happen to be in his government. We at the Center for Democracy and Economic Development Initiative, SIDED, are particularly excited at the President's selfish desire to lead a people-centered government. In our view, a people-centered government is the one that strives to meet aspirations of the people. APM's sentiments cannot go unnoticed, let alone unescalated, for the very reason that they are touching on the very vice that is threatening the soul and spirit of the nation. Despite being evil, corruption affects the same people that are supposed to be protected in the first place. Thus far, SIDED would like to inform the nation that informal networks that exist between ministers and top government officials on one hand, and business persons, precisely foreign nationals and our brothers of Asian origin on the other hand, poses a threat to the implementation of a people-centered government. Even way before swearing in, appointed cabinet ministers and top government officials receive gifts from these unscrupulous business people and in return get government contracts that are inflated as a sure way to recover what they gave out to the politicians and the public servant. This, in turn, exerts pressure on the national budget and compromises the quality of delivery. Hence, most of the public infrastructure pieces end up
in a sorry state. In the case of parastatals and state-owned enterprises, the arrangement translates into losses year in, year out, and the way out is demand for the very taxpayers for bailouts. No wonder every Malawian, that means well, in this country, is excited with President Mutharika's stance on corruption. And in view of this conviction, the pronouncement that the Minister of Finance, Economic Planning and Decentralization, Honorable Joseph Mwanamveka, made at a recent political rally in Palombe, where he projected that a 50-kilogram bag of maize would sell at 20,000 by August this year, cannot go without a comment. This is so considering that ours is an agriculture-based economy and maize is important both as food and cash crop. At the onset, it is important to state that some schools of thought christened Malawi as a maize economy. Others branded the grain as a political crop. Our fear, therefore, is that the pronouncement by the country's chief economic planner could impact negatively on those that are sweating to grow maize. Taking it in its raw form, the pronouncement can pass for a disincentive to maize production owing to the current cost of fertilizers in the country. Who really, in their right senses, could find producing maize lucrative when the difference between what they put into produce to produce a 50-kilogram bag of maize and what they will get when they take that bag of maize to the market will be between day and night. There's no denying that low food prices, notably maize, pushes down inflation. But we believe that the onus is on government to ensure that it should not lose the plot of the people-centered government by just focusing on what the consumer will pay for the maize without coming out clearly on strategies that will be equally attractive to those growing that maize. It will be naive and outright madness to base our economic plans on imported maize that we may perceive to be cheaper than growing our own. One thing we should never forget is that we are a sovereign state and we must be seen to be as such in the use of the abundant natural resources we have, including land on which we can grow food and cash crops to drive our economy. We at CIDED, therefore, are of the view that without a clear explanation on fertilizer prices, the cost of maize production will remain too high to make economic of the selling the bag at 20,000 as opined by the Minister of Finance and Economic Planning and Decentralization. CIDED therefore urges Mwanamveka to take advantage of the ongoing budget consultation to explain to the nation how he intends to balance the prevailing cost of production and projected prices without being seen to be throwing a disincentive into maize production. Our humble wish is that EPIM's desired people-centered government will be reciprocated to patriotism shown by one great son of this soil, Mr. Napoleon Zombe, who has established a fertilizer manufacturing company and will soon be embarking on a similar worthwhile investment. For a fact, such an investment will ease the pressure on the fertilizer subsidy budget and also save the much needed forex for the importation of imports, notably medical supplies. In the same vein, CIDED feels duty-bound to remind the Democratic Progressive Party regime, the DPP, that it has no room for mistakes. It has been given a second chance to correct grave mistakes made by the immediate past regime. To succeed in this challenge, there is need to do things differently and
that requires having the right duty bearers in critical positions, there is no luxury of time and no room for try and error. Meanwhile, SEDED wishes to reiterate that it shares the position of the majority of Malawians that APM's leadership is inspiring hope. We urge APM to jealously guard his desired people-centered administration by being wary of sheep in wolf's skin that may tirelessly sabotage his administration. He must crack the whip hard and fast. His predecessor paid a big price for allowing some of his executive members to wear larger than life jackets. Much as we appreciate stability of the kwacha, it is still not inspiring hope that foreign exchange is elusive in the formal market, but readily available on the parallel market. This was a trend synonymous with the previous administration. This makes us wonder if the central bank is yet in control or still doing business as usual, or whether the Minister of Finance, Economic Planning and Decentralization, as Chief Advisor to the President on Finance and Economic Affairs, has a lot of explanation to do on why the central bank is not in a hurry to kill the black market. In view of the above, SEDED hereby appeals to the Finance Minister to direct his energy and time in ensuring that Forex is available for the importation of raw materials at an official rate, not the parallel market rate that is fueling price instability. That said, SEDED is challenging state institutions and organs such as the National Intelligence Service, the Financial Intelligence Authority, to be instrumental in solving this continued Forex crisis. Last but not the least, we wish to inform the nation that we will soon make our budget consultation contribution to the Minister of Finance and Economic Planning and Decentralization. End of statement. Signed, Sylvester Namiwa, SEDED Executive Director. Thank you very much for your kind attention. Monga tonse tikuziwa kuti bungwe la SEDED ndi bungwe la Malawi. Ndeno kuti timvane nthawi zambiri timeneka tiyankhule chiyankhulo chachichewa, komabe popeza kuti pali ena chichewa samva timayeneka kuti tiwerenge chikalata chimene chinali muchiyankhulo cha Samunda. Ndi ndimafuna mundilole kuti nditawerenga ndiombe mkota pa zimene ndawerenga zija. Sitiwerenga chikalata chinanso koma tingochita kuombera mkota. Nkhani yabwera pamuzi pano ndionena kuti mmene mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika amalumbirisa nduna ku nyumba yachifumu adatemesa nkhwangwa pa mwala kwauza amene amalumbirisawo kunena kuti boma lake zakatangale sakupanga nawo. Komanso anasindika kunena kuti boma lake ndi boma la anthu, boma limene lamangidwa pofuna kuyankha mavuto osiyanasiyana amene Amalawi ali nawo. Iyi ndi nkhani yokoma kwambiri chifukwa chonena kuti Katangale ndi amene akupangisa kuti zinthu samayende mdziko muno, zinthu zambiri zikuonongeka chifukwa cha Katangale. Ndipo Katangale panopa akuopseza chimtimatima kapena kuti moyo wa dziko la Malawi. Moti ngati sitsana naye iye Katangale atitha ifeyo. Mawu amenewa sangangopita amene adayankhula mwamphamvu mtsogoleri wa dziko lino kungopita osayikirapo ndemanga. Ndi chake ife abungwe la SEDED tabwera pano lero poyera kunena kuti tikugwizana kwa mtunthu ndi zimene wayankhula mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Koma timafuna dziko lidziwe kunena kuti nduna ndi akuluakulu aboma nthawi zambiri ndi amene amasokoneza zinthu zochitika mdziko muno, ndi amene amakhala pakatikati pa Katangale. Mwachisanzo Amalawi akuyeneka kudziwa kuti nduna zikangosankhidwa kumene kapena boma lasintha kumene, akuluakulu a chipani cholamula komanso nduna ndi akuluakulu mboma amakhala kalikiliki kupanga ma meeting ndi anthu amponda matiki, anthu a business ambiri amakhala akunja, komanso makamaka ambiri anzathu awa amene timawatchula kuti amwenye. Ndeno amapasana mphaso za ndalama za nkhaninkhani. Ndeno popeza kuti munthu wa business salola kuluza kumene kuja akatulusa kuti anthu apikisane kuti boma lifuna ntchito za malonda, anthu amene acha amene ndi azinzawo andunacha
ndi azinzawo akuluakulu kugwira ntchito mboma aja, ndi azinzawo anthu akuluakulu achipani aja amakapanga nawo maere ndi kuwasankha. Ndiye pofuna kuti abwezerese ndalama zimene anapereka zija zimene amapanga amatulusa mabajeti atali. Chinthu chonena kuti mukhoza kuchigula 20 million amakuuza ndi kuti muchigula 46 million. Amafuna kuti abwezerese ndalama zawo zija. Izi zimapangisa kuti boma liziononga ndalama zambiri, ndipo boma lizifuna ndalama zambiri kuti ligwiritse ntchito zake pa zinthu zonena kuti sizimanika kuti kuononga ndalama zochuluka choncho. Komano nthawi zina zikakhala kuti ndi kampani za boma kapena mabungwe ya boma, kumene kuchanso zimachitika chimozimozi. Anthu aja amapereka katundu pa mtengo wokwera kwambiri, nthawi zinanso sapereka nkomwe katundu amene uja. Izi njifukwa yake zimapangisa kuti muone ntchito za kampani za boma zimapita pansi, koma mukayang'ana ntchito zomwe zili m'manja mwa anthu amene si za boma zimapita pamwamba. Ndiponso kampani zimene zili za boma zikamagwa chifukwa cha ntchito ngati amabweranso kuzapempha boma lomwe lija kunena kuti tipereke ndalama zina zonena kuti ayambisirenso ntchito chake. Kampani za boma kapena kuti maparasitato Malawi muno sapanga phindu chaka ndi chaka, amakhala kupanga akutaya ndalama za nkhaninkhani chifukwa cha ntchitidwe umene kuti pali migwirizano imene sibwera poyera. Nkhani ina imene ife asidedi sikanakwanisa kukhalapo chete ndi nkhani zimene Malinga adayankhula anduna chuma komanso chitukuko cha chuma ndi mapulani a dziko lino a Joseph Mwanamveka ku msonkhano ku Phalombe. Adanena mawu onena kuti chimanga zikuoneka kuti chikhoza kufika 20,000 mu August. Mawu amenewa tikupita kuti amayankhula chifukwa chonena kuti iwowo ngati nduna ya boma chidwi chawo nkuonesesa kuti kukwera kwa zinthu kusapitirire, pa Chingerezi timati inflation. Ndiye tonse tikuziwa kunena kuti chakudya ndi chinthu chimene akamapanga masamu a inflation kamene kukwera kwa zinthu amachiwerengera kwambiri. Ndiye tikupita kuti iwo amayankhula nditu moona mtima, komano mawu amene aja ali nkuthekera kokhumudwisa kapena kobwezesa mbuyo alimi kuti asalime chimanga chokwanira. Ndiye tonse tikuziwa kuti ngati dziko tili ndi nthaka yabwino, tili ndi mvula nyengo yabwino, Mulungu amatikomera mtima, sitingakwanise kuti tizitanisa chimanga kuchokera kunja chifukwa chuma chathu timadalira ulimi. Anthu ena amanena kuti chuma cha Malawi chimayendesedwa ndi chimanga, komanso anthu ena amanena kuti chimanga ndi mbewu imene ili andale, kusonyeza kuti chimanga chikakhalapo anthu amasowa kokulisa amayang'ana kuboma. Chimanga ngati palibe anthu amafa njala amayang'ana kuboma. Ndiye tikuyeneka kusamalisa kwambiri pa nthawi imene tikupanga maplani kamene tikuyankhula pa nkhani za chimanga. Ndiye popeza kuti Mwanamveka ndi amene ali pamphika opanga maplani a dziko lino, timafuna kuti adziwe kunena kuti uthenga umenewu uli nkuthekera kochepesa nkhongono kapena kuchepesa mulingo wa anthu amene amafuna kuti alime chimanga. Tingoyerekeza padakali panopa mmene mitengo ya fetereza ilili, nkovuta kunena kuti munthu akalime akagule fetereza pa mtengo umene uli pano, ndiye chimanga chimene chasakulise 20,000. Ndiye zimene zichitike apa nzionera kuti alimi akagwa mphwayi chifukwa cha mtengo umenewu, zimene zichitike nzionera kuti salima. Ngati salima tizafuna forex titanisenso chimanga. Komano dalina kale kuti dziko lathu tife timaziwika kuti chuma chathu chimachokera ku ulimi. Chifukwa cha chimenecho ndimafuna tapemphe anduna azachuma kunena kuti padakale panopa akuyenda akumva maganizo a anthu za mfundo zimene azike mndondomeko ya zachuma imene kubwerayi, kuti apezerepo mwayi afotokoze kunena kuti boma lawo kapena iwo ndunawo akonza zotani zimene zipangise kuti mtengo wa chimanga usazapitirire 20,000. Ife tuganiza kuti nkhani yayikulu ndi mtengo wa fetereza imene ipangisa kuti mtengo wa chimanga upite kusogolo. Komabe tili pomwepa tikukhulupirira kuti zimene ayankhula Mwanamveka zikhala zotheka chifukwa kuli nkhani yonyadisa yonena kuti mkulu wina amene amadziwika bwino pa nkhani za malonda Anapoli Nzombe alengeza kunena kuti chaka chino mu April muno fetereza tikhala tupanga mziko muno. Komanso tinaona ku Blantyre akulimbikisa fetereza wina uja upangidwa kuchokera ku manyowa osati chemical fetereza. Amalawi ndinene pano kuti fetereza ndofunikira ntchito amatithandiza, komabe amene amagwisa ntchito manyowa amakhala ngati amapambala miziwiri ndi mwala umodzi chifukwa manyowa aja amasunga chinyontho komanso amathandizira kukonza nthaka. Koma ife asidedi timanena kuti tisamauza Malawi kuti pali njira izi chifukwa titalephera. Ife tunena pano kuti tikuthokoza tikuyamikira ntchito imene akugwira Anapoli Nzombe, ndipo tikupoti nacho kuti budget ya ulendo uno sikhala yosamwisa chifukwa chokuti feterezayo tigula Malawi muno. Komanso sitimva kunena kuti tifuna forex yoti titanise fetereza kunja.
tili pomwepo nkhani ya forex zikuvuta kwambiri kuti anthu amvese kuti chikuchitika ndi chani. Ndinene pano kuti boma ili la DPP lidavoteredwa anthu atachosa pampando boma la Malawi Congress. Chinthu chimodzi chimene anthu amadana ndi boma la Congress ndikuona kuti katundu amangokwera mtengo. Katundu amakwera mtengo siku ndi chifukwa chani? Ndalama imene timayitanisira katundu ndi ya dola makamaka yakunja. Ndiye amati anthu akapita pansika ku banki akafunse dola samayipeza. Ndiye dola imapezeka ku black market. Ndiye pano pa boma ili lakhala myezi 3 komabe sizikusintha. So amalawi afuna kuziwa kuti kwenikweni chikuchitika ndi chani. Ndi chani chimene ku Reserve Bank chikuchitika chimene chopangisa kuti vuto limene lalipo mu boma lapita lija lipitirire. Ndimafunanso ndisindike pano kuti anthu mmene amavotera boma ili amafuna kusintha pakachidwe ka zinthu. Ndiye tikuganiza kuti nkutheka kunena kuti pena sipanapangidwe ziganizo zoyenera kuti kuli anthu ena amene akugwirabe mchito pamalo ofunikira kwambiri. Mwina anthu amenewa chidwi chawo sichofuna kutumikira ndi mtima wonse padakali pano. Timaganiza kuti nthawi ilipo kunena kuti anthu amenewa atakhanga kuti apitisidwa mbali zina monga meta chitira mbali zina kunena kuti anthu amene akhale pano akalota kugwirizana kwathunthu ndi zimene akukamba mkulukuta moyo Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti nthawi yakwana kunena kuti boma litumikire anthu. Boma lisingatumikire anthu pamene zinthu zofunikira ngati zokugwiritsa ntchito mafactory sizikupezeka. Nthawi zonse pamene anthu akudalira black market ndiye kuti zimene amakagula amakazika pa muyezo wa black market zinthu zimakhala zokwera mtengo kwambiri. Mwina ngati pene pake zavuta tagula chimanga kuchokera ku Zambia, mwina asudeka napita ku Zambia tikaphunzire. Tikuyankhula ku Zambia forex ndipenda pali ponse tikabwereka mawu amene akugwiritsa ntchito anthu masiku ano ndi ngambi. Ku banki ku Zambia banki ine iliyonse imene mungakalowe dola mukayipeza imene mungafunire. Koma lero ku Malawi kunoko zinali zovuta mu zaka 5 zonse za Malawi Congress Party ndi amene yatukwamvesa ifanala anthu olephera samadziwa chofuna kuchita. Koma pano tili ndi a tried and proven leadership. Ndiye timaganiza kuti tsopano ku Reserve Bank komanso Ministry of Finance atipase chithunzithunzi kuti kodi ndi ndondomeko zimene zayikidwa kuti forex anthu akapita ku banki azikayipeza. Chifukwa padakali panopa sizikupereka chilimbikiso. Ndimafunanso ndinene kuti amene amayendesa dziko ndi anthu amchito za malonda private sector. Private sector kuti igwire ntchito zake amafunika forex. Forex yo siwoti akayipeze pansi pa mtengo kapena kuseri kwa shopu ayi. Akuyenera kuti forex akayipeze mu banki. Ndiyeno ngati sitilikonza mwansanga nkhani ya forex tipeza kuti tizunguzungulira pamozimozi. Ndiye tioneka ngati kuti tangosintha mayina azipani kapena tangosintha mayina anthu olamulira koma mavuto a Malawi akhala alipo. Ndikukhulupirira ndakwanisa kuombera nkota pa zimene ndawerenga mu Chingerezi. Sindili ndekha ndimafuna kuti ndipereke baloli kwa Comrade Asabun mwina 1 minute ndikuphera mphongo pa zimene ndawerenga komanso zimene ndatambasulira. Zikomo kwambiri ya executive director. Ine ndimafuna ndinene kunena kuti no ngati dziko tili ndi tsoka. Chifukwa nthawi zambiri timati tikangoti taponya chisankho kusankha atsogoleri ena malo mokuti tsopano ambe kutumikira Malawi amayamba mwina kuyang'ana za chisankho chikubweracho. Ndiye ndimafuna ndipemphe kunena kuti nthawi yakwana tsopano kuti tiye tigwire ntchito tonse posayang'ana kusogoloku kubweranso chisankho china. A president monga tonse metamvera atsindika akufuna kunena kuti dziko liyende bwino. Akufuna kuti no mavuto amene takhatu kumana mbuyomu athe. Koma vuto ndronena kuti pamatha kukhala anthu ena amene asankha. Anthu amene aja amene amapangitsa kuti zinthu zisayende bwino. Ndiye ndimafuna nnene kuti ifeyo ngati bungwe lanu la SIDET maso ali ponseponse. Amene apezeke kuti akuchita bwino, kuti kuchipatala mankhwala azipezeka, ana ku skulu aziphunzira, katundu azipitira kutsika mmene zikukhalira muchakudya chizipezeka, ameneyo ife Sutiso a president achite kuchedwanso kuti kodi atauze ndani ife tiauza kuti awatu awa bwana akugwira ntchito. Amenenso akhale kuti sakutumikira Malawi ifenso tikhalanso tikunenanso kuti a president awata akutayisa nthawi achotseni. So ndi pempho lathu kuti tonse Malawi tiye tigwirane manja tilibenso dziko lina kupatula dziko la Malawi. Azikoma kwambiri. Zikomo kwambiri comrade. Ndi comrade Nyanyiwe Soko
alinenso mawu kuti aonjezere pa zimene takambirana pano. 1 minute. Azomwe kwambiri bwana. Nkhani imene imatikhudza kwambiri ndi ya Katangale. Katangale mdziko amapangitsa kuti azimayi ndi ana adzivutika. Chifukwa tikapita ku chipatala mukapeza zoti mankhwala ulibeko. Timadziwa ndithu kuti ndalama zoti mankhwala akhoza kupezeka mzipatala alimo, koma nofo yoti akuluakulu amakhala kuti akugawana ndalama zija. Ndeno ifeyo ngati asidedi tionetsetsa kuti wina aliyense amene akupanga Katangale ifeyo tionetsa kuti chilungamo chioneke. Zikomo kwambiri. Kuyankhula mawu opanda chigamba straightforward kunena kuti mavuto amene avuta panyasande pano ndi nkhani ya Katangale. Katangale iyi amavuta kutha chifukwa chani? Anthu amene amapanga Katangalewo amakhala nkhapwa. Ndiye ife pano tabwera pano kuti zimene ayankhula APM lachisanu akuti sayika nkhapwa munthu wina aliyense. Ndiye ife tili pano kunena kuti bwana, ngati dziko lino limavuta limasoweka kuyankhula ngati kumeneko, nkhani ya Katangale osayisekerera. Ndiye tabwera pano pa kunena kuti aliyense tikudziwa kuti mwalandira kale, musalandire zina. Ngakhale mwalandira musasokoneze zino madala. Ulendo uno chilichonse chizikhala pambalambanda. Uno ndi msonkhano wathu lankhani zimene tinakubweretserani tawerenga takupasani, koma inu mumayimirira Malawi. Ndiye timafuna tikupaseni danga kunena kuti mutifunse mafunso pa zimene tawerenga pano. Ndiye muchatichitira mukweza mkono, mutchula dzina lanu, komanso mutifunsa funso. Zikomo kwambiri. The floor is open for questions. Is that a hand? Yes. Yeah. Chabwino, ine ndi Imon Pilingo. Ndimafuna ndingodziwa nkhani imene mwakambapo yaikulu ndiyokhudzana ndi kuti mawu amene inayankhula nduna ya zachuma kunena kuti kuganizira kuti pofika mu August mtengo wa fertilizer maka mtengo wa chimanga otsika kufika 20,000 kamba kuti mwina zinthu zina zikuyenda bwino. Ndimafuna nditafunsa kuti inu mwina mmaona kuti momwe zilili pano mwanenapo kuti mtengo ikhala yopitirira imene ilipo, mukuona kuti mitengo ya chimanga itafikira pati potengera ndi mitengo ya fertilizer amene alipo ilili pano mdzikomo? Zikomo. Amene amayankhula izi nduna amene ntchito yawo kupatula kuona kuti ndalama zikuyenda bwanji, ntchito inayo kulo ndikupanga maplani a chuma cha dziko lino. Ndiyeno mukandibwezera kuti inu mukuona kuti mitengo ya chimanga ikhala bwanji, ndi nkhani yabwino, koma padakali pano pati kuyankhula pano ikuzungulira ikupanga fluctuate pakati pa 40 ndi 65,000 Malawi kwacha. Ndiye mukandifunsa maganizo anga aine ngati munthu ndi mene zilili, ndikanakonda thumbalo litakhala pa mtengo onena kuti uyu amene alibe chimangayo akwanise kuchipeza, uyo amene walima chimangayo akwanise kuti chimangacho azalimenso china. Chifukwa tikayang'ana mbali imodzi ndiye kuti zitivuta. Ifatanena kuti nkhani iyi yakhala bwino yachokera kwa anduna amene apasidwa mphamvu zoti azipanga maplani. Ndiyeno padakale panopa kungokamba za mbali imodzi yokha ya chimanga, osakambapo mbali ina ya fertilizer. Ndi pamene pakukhala ngati kuti payimisa miutu. Akanakhala kuti fertilizer ndi yankho sitikanabwera panonso yani. Ifatanena kuti anduna awa panopa akumva maganizo a anthu. Ndiye apezerepo mwayi ndikupera kuti mawu akhala kuplantayi lero anali kunzuzu, apezerepo mwayi anene kuti mmene ndimanena kuphalombe kuja kuti thumba likhala 20,000 ndimatanthauza chonchi. Tikatere ndikupera kuti tonse tipindula pamenepo. Joseph Mazizi, Capital FM. Ndamvetsera mwachidwi imene mwayankhulira so passionate nkhani zokhudzana ndi fertilizer, mitengo ya chimanga. Ambuyo mudakhala ndikukutsatani misonkhano yanu, ikakhala nyengo ngati ino mmathanso kutipatsa chithunzithunzi cha mmene ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ikuyendera. Sabata latali unduna wa za ulimi umanena kuti mwa anthu amene akuyenera kupindula ndi fertilizer otsika mtengo mwina pafupifupi 56% chabe ndi imene yakwanitsa kugula this far, kusonyeza zoti ambiri sanagulebe.
bungwe la SIDED ndi bungwe limene mumanena kuti ndiloyimira anthu. Simunafufuze kuona mmene zikuyendera m'makwalalamu mmene anthu akugulira zipangizo za ulimi zotsika mtengo kuti nanunso muyankhuleko pa mavuto amene anthu akukumana nawo. Ndaona ngati mwakhala chete pamenepo. Funso labwino kwambiri, ndathokoza kuti mwaona kuti timayankhula so passionate. Imene SIDED ndi Amalawi. Sitinakhale chete, maripoti tikulandira and maripoti tikupereka kwa relevant authorities. Paja tinanena momwe kuti ndi nambala imene anthu amatiimbira kutipereka kupasa uthenga mwaulere, mauthenga akubwera and tikhala di comprehensive report and we are worried. Tinanena ndifake tikunena pa kuti Katangale uyu wayambira kunduna akuluakulu ma PS kumasika mpakana aja alangize aja mpakana mafumu. Ndiye sitingakhale chete pangani ya fetereza. Tikakhala chete pangani ya fetereza ndi kuti ife sitikuyeneranso kukhala kumanena kuti tikwatumikira Amalawi. Koma vuto ndi nthawi. Ndinanena kuti timayenda we had I don't know a rigorous process kasi chizunguka ndinene kujani koma chilowere chakati sinakhale pansi. Mwina you may wish to know kuti tabwera kumene mama wawo unachokera kumaliza exercise ukasiya ma samples zimene ndimakamba zija. So it has been a hectic week. Komabe siku lonse tikhala tikuyankhula. Tikamapereka poyera langizo lathu kapena maganizo athu pa kayendetsedwe ka chuma ndi thumba limene likubwera budget imene ikubwera kusogolo. Nkhani ya fertilizer sitilephera kuichula. Ndichakenso ilimo kungoti zimene zavuta kunena kuti nzimvesa chisoni kunena kuti alangizi ena akugwirizana ndi mafumu ndi kumabera anthu awo. Ngakhale chimanga chimene kunena kuti chikuperekedwa chichi m'malo moti chipite kwa anthu ena kuti akhale njala, mafumu amapereka kwa azibale awo. This time around tili ndi evidence because ya nambala yathu ya 3484 ichi imene anthu akutipeza. So zimene tikupanga ulendo uno ndizonena kuti zikugwirizana kwambiri zimene akunena APM kunena kuti palibe amene abisale. And I can tell you pano kunena kuti pana mphungu lero pachitika zakuti, pana Mbeya pachitika zakuti, kunthalire kwachitika zakuti, information imene tilinayo. This is what kuti if we are happy kunena kuti APM wanena kuti sapanga shield munthu. Mukukumbukira inu kumapeto press briefing yomaliza imene tinapanga pa 23 December tinanena kuti aliyense amene wasankhidwa, aliyense amene wapatsidwa mpando ndi APM mu holiday azigunde pachifuwa. Kuna kuti kodi ine ndili wokonzeka kutumikira Malawi, amene sali wokonzeka akhale pansi. Fa Amalawi anasintha. Ulendo uno kachidwe ka zinthu kakhala kovuta. Mukukumbukira paja zikavuta timabwera ndi naming and shaming. Takhala pano tikuziwa kuti uyu akupanga zakuti uyu akupanga zakuti awa anali pakuti zulu akumana ndi uyu akumana ndi uyu. Ndeno ife ndi okondwa kuti APM lero Friday wanena kuti sayikira munthu kumbuyo and tili pa ground. So imene yoyo tikanayika apa ndiye kuti mwaona kali statement inali page 4. Ino atulankhani mmatiphunzitsa kuti statement isamapitirire mapeji awiri. Ndiye tikanaonjezerapo zimenezo zikanakhala page 6. Komanso mukanasankhako zina mukanazisiya. Amalawi ene yake bweza kuti anamiwa nkhani ya fertilizer simati yankhulire. Choncho ndilonjeze pano kuti tikhala ndi press briefing ya padera kukamba zoyipa nyasi zimene zikuchitika mu fertilizer, zoyipa zimene zikuchitika mukagawidwe ka chimanga. Ndithu. Okay, fine. Yeah, dzina langa ndi Blessings Malunda kuchokera ku wireless ya Mzati. Munafotokozapo nena kuti nthawi zonse boma likalowa kumene kapena tinene kuti chipande chikalowa kumene mboma nduna zambiri zimakhudzidwa kwambiri ndi mchitidwe wa Katangale. And munafotokozapo kuti muli ndi chithunzithunzi kuti pali ma meetings ena amene amakhala kuchitika amene amakhala kukhudza mwina ka nduna zaboma ndi ochita malonda amachitika ndi anthu osiyanasiyana amene ena amakhala ndi interested kuti nduna zija zikhale ngati zili mbali yawo ndicho lingoti azipanga ma business awo bwino mwina ndi machitachita ena osakhala bwino. So ndimafuna ndimvetse kuchokera pamenepo mwina pofotokoza zimenezi mulipo ndi chithunzithunzi cha nduna zimene mwina zakhudzidwapo ndi mchitidwe umenewu pansi pamene inu ngati bungwe la SIDED mwafufuzapo mwina kapena mwalandirapo uthenga wina uliwonse kapena mwafufuzapo china chilichonse kapena? I think pajatanena kunena kuti no ngati bungwe maso athu ali ponse and chimene tikupanga
tikutolera information kuchokera ku anthu osiyanasiyana monga namba tinapereka ija, komanso mmene mwafusira tikuona kuti awo akupanga izi awo inunso atulankhani mukutha kuona kuti akanga titu panachitika kadiro wako koma akanga tikapezeka kuti zikuoneka ndithu. Ndefe tikunena kuti nthawi yakwana yoti President Mutharika sakudikiranso anthu amene amayandikira tazimuuza yayi. Ife tizibwera nkunena kuti nduna iyi a president ikupanga izi ichosene, koma awa iyayi bwana akutumikira anthu kwakuti zikutheka. So mukafusafusa lanu alipo ndithu amene ndithu akumatha kuoneka kuti akanga titu awa sakutumikira Malawi, koma aliponso ena boma momwemo tikumathanso kuona kuti komatu uyu ndakutumikira ndani mkolokota moyo. So mwachidule tiyankhe choncho, koma tsiku loti tingachule mayina silero chifukwa chonena kuti at least pali English timakamba we have to give people the benefit of doubt. Indeed, we need to give people a benefit of doubt, and here we are today. It's just a warning shot. Titenga mafuso wiro mati zafaja nthawi ilo ndilo yena utisifusana, we don't have all the time on earth. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Mwafotokozapo momveka bwino nazo kuti dziko lino limadalira ulimi, koma ngati ndikukumbukira bwinobwino boma linabwera poyera kunena zoti anthu amene ali ndi chimanga agulitse mu nthawi yabwino. Mwina inuyo mukufotokozera kwanu mwafotokozana zoti boma likunena lipange balance mbali zonse, and zikuona kuti pakadali pano amene akusangalalako ndi anthu amene akugula chimanga osati amene anachita za ulimi. Zitakhala zoti zinthu zikupitira kuyenda bwino mokomera inuyo muchite zotani kuchita itsogolo zikomo. Funso labwino koma matika maunkamwa ndiye mwina tikambirane mwina kumbali tikamaliza. Tikati tiyambe kuyankha apa tikhanga kuti tizipangisana manyazi fa zikukhanga kuti simunamvese zimene tayankhula. Tanena kuti ganizo lonena kuti chiyembekezo choti chimanga chikukhala 20,000 eti ndofuna kuti lifotokozeredwe chifukwa zake tikudziziwa. Tanena pano kuti pano pafetereza mukuziwa mitengo yako imene ili ndiye zikhala zovuta, ndiye iwowo popeza ndi nduna imene inapasidwa mphamvu kuti zipanga maplani, tifuna timve kwa iwowo tisanapange chiganizo chathu. Ndikupalunda kuyankhani. Chabwino, ine ndi Stanley Chatsika wa Radio Alinafe. Ine funso langa lili pa nkhani imene mati anduna kuthamanga mamakaza chuma kufuna kukoza budget, ndipo munakambapoza kuti mu budget imeneyi simukufunika mukhale kwambiri za fertilizer oti olowa kuchokera kunja chifukwa choti a Napoleon Dzombe akhazikitsa kampani. Ndimafuna ndidziwe kuti kodi muli ndi chithunzithunzi chakuti a Napoleon Dzombe amenewa angathe kupanga fertilizer oti angakwanire dziko lonse la Malawi? Funso langa ndi limene. Funso labwino kwambiri. Inu ndi mtolankhani, mutenge foni kapenanso mupite a Napoleon Dzombe sali kutali padua pompa mukapange interview mukanene kuti asidedi akuti amva nkhani yabwino imene Amalawi takhati kuivutikira for the past 60 years. Chifukwa chonena kuti mukayang'anisise mu ndondomeko kapena zikalata za zoyendesera chuma mmapeza kuti makhala ndondomeko ya chuma 300 billion tigule fertilizer. Tikamafika mu September, November, December akuti tipezenso 300 billion ina tikaguliso chimanga tapasa anthu mwachi. Ndefunso kumanena kuti fertilizer amapindulira ndani? 1 2 tikuziwa kuti fertilizer timagula kunja ako sitipita makwacha. Ndiyeno Malawi wina aliyense amene akugwirizana ndi mkulukuta moyo akunena kuti afuna a people centered government sangadane ndi nkhani yopanga fertilizer mdziko muno. Ndiye nkhani yona kuti kodi fertilizer yakwanisa kupanga, ife tikuganiza kuti Napoleon Dzombe simulendo. Napoleon Dzombe apanga zinthu zolozeka. Sitikupita kuti angazuke kuti azilinamiza dziko la Malawi. Not this time around. Is an eminent son of this soil. Ndiyeno tinene pano kuti kupatula iwo kuchilekanso tamva ku Blantyre kuti so enanso akupanga malo awo kampani yawo yopanga fertilizer. Komanso makampani mwinamu akupanga fertilizer timati wa organic. In fact tanena pano kuti nthawi yakwana kuti tauza Malawi kunena kuti fertilizer iyi ndi ngofunikira. Wa chemical uja tikathira nyengo ikamasintha chimanga chake mukaone ndi tikathira manyowa kapena uyu wa organic zimasiyana. Koma ndisabwere pano kumauza Malawi kuti thirani organic ifa boma kapena wina wake walephera udindo wake. Ife zimene zikusedi sitipanga nawo. Ndefunso lofunsa kuti kodi a Napoleon Dzombe ali nkuthekera imeneyo mwafunsa anthu olakwika. Ndi anu inu atolankhani mupite mukafunsa Amalawi apindule. Koma choona chake nchoti tiuzane pano chonena kuti chimanga ni moyo
kuteko chimanga chija amangodula amati chimanga mudzi sichoncho ni mbewu imene imamanga muzi pamuzi pakakhala njala anthu anjala phiri sagwirika ndiye wina aliyense amene amafunira zabwino dziko lino akhoza kukondwera kuti fetereza zipanga kuno chifukwa tikatere forex imene imati tipite fetereza ija tikagulira mankhwala forex imene ikati tigulire fetereza ija tikagulira zipangizo za mmafactory choncho ife tikukondwera chifukwa zimene zikulingana kufuna kwabwino kwa IPM ndi kufuna kwabwino kwa anthu ena amalonda amene akunena kuti tizipanga fetereza choncho anduna akamapanga za mikumano ndi zokhuza budget aonesese kuti amalawi amva kuti fetereza ulendo uno tizigula muno ndezikhala zodabwisa kuti mukalinso chindalama cha nkhani mmene muja chokulira fetereza. By the way ndimafuna ndinene kuti this government kapena Malawi government is broke in the sense kuti ndalama zimene amatolera pa siku kwa MRA zimangokwana kupereka chiwongola zanja pena anso amatha kungongola ndalama ku banki kuti atani kuti apereke chiwongola zanja. Ndiye chinthu chofuna kuchita chiona kuti tichepese kuononga ndalama tichepese kungongola ndalama tikuchepesa bwanji nkhani za fetereza nkhani za chani zimene tizikonze muno zikomo kwambiri. Ndinanena kuti chifukwa cha nthawi we don't have all the time on earth pachichewa pali mwambe amati wandisokosera nkulinga utamva nkhani ili pano ndona kuti amalawi ali ndi chikhulupiriro kwambiri ndipo ndiokondwa kunena kuti nkhondo yothana ndi katangale tiyipambana ifa mbuyomu anthu amabisalira kwa president. Ndiye lero Professor Arthur Peter Mutharika akuti sateteza munthu wina aliyense choncho ifenso asidi tabwera pano kuti aliyense amene opanga katangale mboma ili ife tibwera tizamulula poyera zikomo kwambiri. kumeneko kuyankhula kwa Sylvester Namiwa amene ndi mkulu wa bungwe limene la SIDED ayankhulapo zinthu zosiyana-siyana makafocus yawo yayikulu ndi pa nkhani ya mawu amene inayankhula nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka kunena kuti mwina mtengo ya chimanga utsika pofika August chaka chino kuti ukhale mwina 20,000 kwa iwo akuti zimene zosatheka chifukwa yonena kuti mitengo ya fetereza ndi yokwera mitengo ya chimanga singakhale yotsika pafunika boma lichitepo kanthu makamaka nduna imene igwiritse ntchito mwayi wa mkumano umene kuchititsa pano kumva maganizo pa nkhani ya zachuma ndondomeko ya zachuma imene ikubwera kuti mwina ikonza zinthu zina ndi zina. Teneleko anthu angapo kuno koma m'malo mwa